Ay, grabe pa nga presko, mga idol nila. Oo, mga idols. Mga idol. Sus, Idol mga idol yun. sabi, ginoko. Kain rin mga dato, birada na kamo, dara dere oh. Out guys, daraw. Oh, guys. yay. Ako classmate na pinangakusga, no? Zero guys. Pisiris, taga Bureau Pisiris. Shoutout mga kabubo. Oh. Guys, so dahil Birada na, oh. Buntog, go. Saganahan ra. ginahan ra. Presko pa. Oh, ay. Mamords. Amor raman ng Jolene, way pakay. Hoy, Jesus. Dahil bas katusok ko. Aman na ako, amigo, katusok. Naga masira, yata Man ka man. Uyot naman. Ito mo kan si Iman, kay gusto ni John Litson Manok.